Umucho Bijambo Ministries. The word of God is light. Yesu ashimwe cyane tabaramukije hamuherereye hose bizera ko mumeze neza. Tumaze iminsi tubona amavideo acicikana ku ma Facebook ndetse n'ahandi abantu bavuga yuko Yesu agiye kuza gutora ishengero ryiwe itariki 23 n'itariki 24. Iyo minsi ibiri Yesu azoba ari ku kazi ko gutwara ishengero ryiwe. Ariko ngira ngo uyu munsi turi ku itariki 28. Ibyo bintu ivyabaye ni kinyoma. Ibi ni ibintu vyavuzwe n'abaprofete isi yemera ko bakomeye, bamwe kandi usanga bakora ibimenyetso n'ibitangaza, ariko mu by'ukuri ivyo bavuze ni kinyoma. Nta muntu n'umwe azi umunsi n'isaha Yesu azogarukira ko gutora ishengero. Ubu naho bahinduye, bariko baravuga yuko Yesu azogaruka gutora ishengero mu kwezi gukurikira, uko ni ukw'icumi, ariko ubu nta tariki baratangura kuvuga. Mbonereho cyane no gukebura abantu bamwe n'abandi canke bo bitwa ko abakozi b'Imana, bo bafata nk'amavideo aba yavuye hanze mu bihugu mw'ivyo bihugu by'abazungu, umuntu umwe yabivuze akakwemeza neza ko ari Imana yamubwiye yuko Yesu aje gutora ishengero itariki zina ziriya. Hama abakozi b'Imana bo muri Afrika bagaca bahindura mu ndimi abandi bantu bumva nk'ikirundi canke nk'ikinyarwanda, ngo kugira ngo nabone bavyumve, nabo bagaca baza mu izina ryo guhanura kandi bavuga yuko Imana yavuganye nabo. Urumva aho ikosa riba ryabereye. Wewe ubonye video ahantu kuri Facebook canke umuntu arayikurungikiye kuri WhatsApp iri mu gifaransa canke mu congereza, umuntu ariko aravuga yuko Yesu aje gutora ishengero itariki 23 z'ukwicenda n'itariki 24. Rero kubera uba ufise abantu bagukurikirana, nawe ugaca uvuga ati reka rero nanje ndabisigure, abantu baranzi ko n'umukozi w'Imana, reka ibi bintu ndabashikirize ari nkaho ndabahaye ubutumwa Imana yampaye. Ivyo bintu n'amakosa, no kwitesha agaciro, no kwimaramaza, kuko abantu ntibazosubira kukwemera canke kukwizera kuri umukozi w'Imana, kuko ivyo wababwiye ni ibinyoma. Ndibuka mu 2000 abantu benshi mu Burundi no mu Rwanda bigeze kugurisha ivyabo, bazi neza yuko Yesu aje gutora ishengero. Mu Rwanda, abantu bari mu Rwanda barabizi, abantu benshi bagiye kurara ngo muri stade kubera biteze nyene kuza kwa Yesu, ariko Yesu ntiyigeze aza. Ivyo turiko turabona uyu munsi biba muri iyi minsi ni ibimenyetso by'ukuri vyerekana kugaruka k'umwana w'Imana, ni ibimenyetso vyerekana uko Yesu aje gutora ishengero, ni ibimenyetso vyerekana ko turi mu minsi ya nyuma pe. Ariko yaba ari umuhanuzi ameze gute, yaba ari n'umumarayika ameze gute, nta muntu n'umwe azi umunsi n'isaha Yesu azozira. Imana yarakunze kutubwira cyane kwama twiteguye, kuko ata muntu n'umwe azi umunsi n'isaha. Nta muntu n'umwe azi umunsi n'isaha Yesu azogarukirako. Ivyo byose wumva ni ibinyoma. Nubwo yoba ari pastori wawe,
ahagaze imbere akubwira ati Imana yabimbwiye, nubwo yuba ari mwarimu wawe, ari profete wawe wo mu idini urimo, canke umuntu uwo ari we wese, ndakubwiza ukuri, nta muntu n'umwe azi umunsi n'isaha uretse Imana yonyene. Usomye mu gitabo ca Matayo 24 barakwereka ibimenyetso vyinshi cyane. Ibi bimenyetso vyinshi vyerekana kugaruka k'umwana w'Imana, kandi mu by'ukuri usomye kuva ku murongo wa mbere ugaheza kino gice uratahura neza, kandi urabona ko turi mu minsi ya nyuma, turi mu minsi ya nyuma by'ukuri. Ariko Yesu ubwiwe yaciye avuga ngo ku murongo wa 36 ngo ariko uwo munsi, iyo saha ntawe ubizi. Urumva ngo nta muntu n'umwe azi uwo munsi. Ibi ni Yesu yavyivugiye, ibi ni Yesu yavyivugiye ubwiwe, si uyundi muntu yamuvugiye. Murongo wa ngo ariko uwo munsi canke iyo saha ntawe ubizi, niyo boba abamarayika bo mu ijuru canke umwana w'Imana, atari data gusa. Nta muntu n'umwe azi uwo munsi, nta muprofete n'umwe azi umunsi Yesu azogarukira. Nta muntu n'umwe ahari abizi. Umve 37 kandi uko byari biri mu minsi ya Nowa niko bizoba mu kuza k'umwana w'umuntu. Yesu ashimwe cyane. Uko byari bimeze mu minsi ya Nowa niko bizoba bimeze kandi Yesu niyagaruka cyane mu kuza kwiwe. Mbe mu minsi ya Nowa byari bimeze gute? Abantu Nowa yarababwiye ati nyamara nimwihane, abantu bakabona yuko ari umusazi. Nyamara umwuzure ugiye gutera, nimuze mufashe kubaka iyi nkuge. Baramuraha akavuga ati shisaza cyasaze. Nyamara nimuze agasemerera umwaka uragenda, ariko kubera azi icyo yavuganye n'Imana, wewe yumira kuco Imana yamubwiye, akora icyo Imana yamubwiye. Mpaka wa munsi uragera, imvura iratangura kugwa, babona ko ari bisanzwe, ariko uko umwanya wahera niko amazi yagenda yiyongera, amazi ava mu ijuru, amazi ava mu kuzimu yose araza, ku buryo abantu batanguye kuvuga ati nyamara wamutama ibintu yari karavuga byari byo. Batangura koga, basatira ubwato bwa Nowa, baroga, Imana irugara kugira ngo Nowa adafatwa n'amarangamutima yo kugururira abandi bantu. Akababwira ati nivyo ndakuzi, nivyo twarabanye, nivyo twarakuranye, mbese wari umubanye mwiza, ariko sije nugaye, wewe bandanya woga, ariko nubwo woba uzi koga gute, watwaye igikombe cy'isi yose mu ihiganwa ryo koga, ntiwari kurokoka kujya mwuzure wikuroga ibikunda. Ico gihe cya Nowa abantu bararongora, abantu baragira gute, baranwa ivyaha nkawunywa amazi. Kandi niko bimeze no muri iyi minsi, turavuga ubutumwa bwiza, ariko abantu bakarushirizaho kuziba amatwi. Ariko Yesu Kristo araje. Wewe wasambana mu busambanyi bwawe, wewe wiba kakwiba, wewe
gutera Gatarina, reka gutera Gatarina. Wa munyabyaha we, va mu nzira zawe mbi, wizere Kristo, wakira umwami Yesu Kristo aguhindure, akubabarire ibyaha byawe. Nta handi agakiza kabonekera, ni muri Kristo Yesu gusa. Ni muri Kristo Yesu gusa. Nivyo urafise amafaranga, uratunze, ubayeho neza, ariko urakeneye Yesu. N'umukene arakeneye Yesu. Ubwo butunzi bwawe mu ijuru ntibuzogutwarayo, ntaco bizokumarira. Ivyo byose n'ubusa udafise Imana. Nimwihane muve mu byaha. Ijwi ya Kristo ririko rirabahamagara kano kanya. Nimwihane muve mu byaha byanyu. Yesu ahagaze ku muryango kandi arashaka gusangira namwe. Ugurura umutima wawe, Yesu yinjire. Yesu yaragupfiriye. Yesu yapfiriye abantu bose. Yesu yaje kugira ngo umwana w'umuntu asubire kugira imigenderanire myiza n'Imana, aho icyaha cyaje kudutandukanya n'Imana, ariko kubw'urukundo Imana idukunda cyane yatumye umwana wayo Yesu kugira ngo adupfire, asubire kuduhuza n'Imana, hama tuba abana b'Imana, ntituba abansi b'Imana. Yesu nashimwe cyane. Rero va mu byaha urimwo. Wewe warapfuye, wapfiriye mu byaha, vyuka kanguka uzuke uve mu bapfuye uronke ubugingo. Nta handi ubugingo buronkegwa, nta handi amahoro abonegwa, ni muri Kristo Yesu gusa. Stress zirakwishe, warabuze amahoro, ntusinzira, ingo muri Yesu. Yaravuze neza ngo amahoro ndabaha, si nk'ay'ab'isi batanga. Nivyo ashobora kunywa izo nzoga n'ibindi biyayura mutwe byose kugira ngo uronke amahoro, ariko nta mahoro y'umunyabyaha. Niko Kristo avuga, nta mahoro y'umunyabyaha, nta mahoro y'isi. Isi yiza kubitanga amahoro. Iyisi ubwayo nta ntambara ziba zirimo. Isi irarushe, kandi igituma isi irushe ni kubera ibyaha byamaze kumurengera. Ibyaha byamaze kumurengera. Nimwihane muve mu byaha byacu, muje mu nzira yo kugororoka, umwami Imana abahindure. Mwene data uri kuranyumva, nshuti mukunda unkurikiranye kano kanya, nagira ngo ndagusabe wemerere Yesu ahindura ubuzima bwawe. Yesu akwandike mu gitabo cy'ubugingo. Uyu munsi urahari, uri muzima. Yes, uri muzima, ariko ntuzi umunsi n'isaha. Yesu niyo mpamvu yavuze ngo nta mumwe azi umunsi n'isaha. Nagira ngo ndakubwire, si wewe si nanje, mbese n'umwana w'ubuvyaye uyu munsi, kugira ngo uzubone Yesu ku bicu biragoye. Ariko uyu munsi abantu benshi bariko barabona Yesu. Ukuza kwa Kristo Yesu kuriko kurabera mwibanga, abantu ntavyo bariko barabona. Ariko abantu bari bize, bariko barashaka kubona Yesu Kristo ngo ari ku bicu aje gutora ishengero ryiwe. Wapi, uwo munsi ntawo muzobona. Ahubwo tunganya inzira zawe, itegure, kuko Yesu ataraza urupfu ruraza. Yesu ariko aratwara ishengero ryiwe mwibanga. Abana b'Imana bariko barataha. Yesu ashimwe cyane. Abana b'Imana bariko barataha mwibanga. Abana b'Imana bariko barataha mwibanga, ndabisubiyemo. Ariko nabo bose bamaze kwizera Yesu. Bibiliya niyo ivuga neza ngo hahigwa, urumva, ngo hahigwa abapfira mu mwami Yesu.
abo bapfa bapfiriye mu mwami Yesu nibo bagenda bakabona umwami Yesu, baba batashe Yesu arabasanganira, kuko uyu mubiri twambaye ntuzopfa ubonye Imana. Oya, uyu mubiri ntuzoja mu ijuru. Bibiliya iravuga neza ngo mu ijuru uko Yesu azosa natwe niko tuzoba dusa, uko asa, uko Yesu asa natwe niko tuzoba dusa. uyu mubiri twambaye siwo tuzokwambara tugeze mu ijuru. Haleluya, Yesu nashimwe. Ndaguhamagarira nshuti mukundwa kwihana ukava mu vyaha ukakira umwami Yesu. Yesu aragukunda, nta vyaha vyinshi woba warakoze vyotuma Yesu atakubabarira. Hariho abantu baririmbye neza ngo nubwo woba umunyavyaha ushobora kuruta Rahabu, ariko Rahabu yarababariwe. Yesu ashimwe cyane. Imana iragukunda nshuti yanje, Imana iragukunda. Kuba warakuyemo inda ivyo si ibintu vyotuma Yesu atakubabarira. Icyo ukeneye gusa ni kumwizera. Kuba warishe, kuba waribye, kuba warasambanye, kuba warateye gatarina, kuba warakoze ibyaha bimubona nawe ubwawe ukavuga ati jiwe kwera Imana yombabarira. Yes, Imana irakubabarira. Icyo usabwa ni kuyizera. Yesu aragukunda, Yesu aragukunda, Yesu aragukunda cyane. Niyo mpamvu yagupfiriye. Abantu barashobora kukwanka, abantu barashobora kugutererana kubera ibikorwa bibi byawe, ariko Imana ntishobora kugutera umugongo nshuti yanje. Imana ntishobora kugutera umugongo. Imana ntishobora kugutera umugongo. Urukundo igukunda rurenze ubundi muntu wese yogukunda. Abasheri barakubwira yuko bagukunda, abavyeyi barakubwira ko bagukunda, nivyo, ariko urukundo rwabo ruragira iherezo. Urukundo rwabo rugira imipaka, ariko Imana urukundo igukunda n'urukundo rudahera. Yesu nashimwe cyane. Mukundwa, ejo ntuhazi, ejo ntuhazi. Ushobora kugendera no kuri moto kano kanya ukagira isanganya ukagenda, ese woja mu ijuru? Bibiliya yavuze neza ngo hakigwa abapfa bapfira mu mwami Yesu. Ibi vyuma vyakozwe n'abana b'abantu, amasanganya menshi yirwa yabaye, abantu birirwa batanzwe bimaze biciye muri ibi vyuma. Ariko uyu mwanya ndakubaza, wopfa wogenda mu ijuru? Imana yo kwishimira ikakubwira ati karibu cyane mwana wanje, karibu mwana wanje. Canke Imana yo kubwira ati sindakuzi, wa nkozi y'ibibiwe. Fata kanya wiyumvire uyu munsi, hamwe wopfa woja mu ijuru. Ico ni kibazo kwiye kwiyumvira. Hama ufata ingingo kizwe, wihane uve mu vyaha vyawe, hama uronke ubugingo. Imana igushire mu gitabo c'abana bayo. Yesu nashimwe cyane. Nimba wifuza yuko tugufasha, ushaka kwakira umwami Yesu, tuvugishe. Nimero ziri ngaho turazishirako, canke twandikiye muri commentaire, hama tugufashe. Hama nawe umaze gukizwa, komeza urondera Imana, rondera Imana, tunganira Imana, wame witeguye nawe. Nta muntu numwe azi umunsi n'isaha. Wame wiyeza, amaraso ya Kristo Yesu arahari kugira ngo yeze ivyaha vyacu. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe cyane. Nagira ngo ndagusabe usangize abandi iyi link, hama Imana iduha umugisha. Mwarahezagiwe, muwe maso.